Asia, ijay downtown at nasabat ko balasan kinidaya iti kanigi imisem nakasamsami Victoria tinagan ko kinunana inarem ko ni Victoria iti nabaya nupay kasta ti banag na inanusa ket dimteng ti aldaw napalaos ti ragsak ko ni Victoria inaklon nantoy ayat ko wen nagganas tunggal aldaw nga aglabas tunggal adda ni Victoria iti denna ngem malas ti amin amalas inangaw na ni gasa ididimteng ti may saa pasama idi na pana nagpasyan ijay balayda ni tatang na ti inna nakasarita Ay baro, pasensyakan kaawanan ni Victoria intaray day kay ati akaruba sakit tinakem ko itinapasama ket napana naginom iti ara tigasat po sinang sangita taawanen tiliw-liwa ni Victoria ket awanen iti denna naglabas ti aldaw bulan ken tawen nadamag ko ani Victoria simang peten dagos ko asinarungkaran mailiwat unay ken kuanan ngemad damet ti ubing akaduanan ket ditan tinagpatinggaan daytoy kanta ti istorya may banggit ken aya tanag sublin ti liwliwa ni Victoria sinobliana nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta sa dinuman ti
ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun di harapap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagi ko. Sa dinuman ti ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yung di harapap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas ngitawen, ikariken ka nga sika sikalae, di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y adda aktun ikay tanin, sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yung di harapap ko, ket di kanto mapukaw tuy lagip ko. Uray pa'y aglabas ngitawen, ikariken ka nga sika sikalae, di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y adda aktun ijay tanin, uray pa'y aglabas ngitawen, ikariken ka nga sika sikalae,
alipaten uray pa'y adaptun ijay tanen uray pa'y adaptun jay tanen patuluyen uray ken katagikuten jak maisuro toy rigna ubiyag toy biyak kaput Facebook akon kunada ket nagsarak ti dalanta nang ring dinapayag nagidulin arik na tarumbeng kadi patuluyen uray ken katagikuten jak maisuro toy rigna ubiyag toy biyak rumbeng kadi patuluyen uray ken katagikuten jak maisuro toy rigna ubiyag toy biyak.
iladawan to'y rignak, balalo nga ayat ti marikrik-nak saan nakamauma, amang buy-buya ladawang o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y rignak, tiyak magawidan tumrem aluluwak, kaput ragsa anak pa ito maagiyaman na panangawat mo kaniya. Awan makaartap kinaragsa ken kinaong biti narikmat kek sa paita awan patinggana iti sinangal tanga ayan tiyak mailadawan to'y rignak, palalo nga ayat di marikrik-nak saan amauma, amang buy-buya ladawan o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y rignak, tiyak magawidan tumrem aluluwak, kaput ragsak anak pa ito magiyamanag panangawat mo kaniya. Awan makaarta ka kinaragsa ken kinaong biti darigman kek sa paita awan patinggana iti sinangal tanga ayan ayan agkakasamit karin-karin anak balin asaksi gapuken ka rimbaniyak aglawlaw ko sikat ng Ted Maris lubong ko sikat ng Ted Maris lubong ko. Malapdan daytoy sikalat nakarigna di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset to'y biyag ko agiyaman na tadimdeng na anang paraniyan nalite malubong ko biyag ko ay ayatin
taimdenga unoy tuy agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anak taon kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya amapugaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon sikabiyag ko't magkaigapot nuapay naragsak ti lubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso kenrik na jak kaya numapukaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiag na nayon sikabiyag ko't makaigapot nuapay naragsak ti lubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay ayat ko wen sika tinay ayat ko Saan ko mga siya ipabasule numarakarag ayat kelangin-langin kasikat na lawag anang baybayan sa naklaan mo nuwag tuog ka umanay ken
panunutek nga sika tiyay ayate. Un punuak nagkurkuranga kanaya tinepelak ti gumura jakin paka. Imbes ngay ay wennak saan ta inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Ti pabasule no naragrak taayat ken langel-langel sikat na lawag anang baybay-an sa naglaam mo no agtuog ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika tiyay ayate. Kanaya tinepalak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wennak saan ta inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasalong ay patek ko di kasken ka martirak ta puso ayat mo jak marik na patek kon jak marik na tadungom kasalua jak kuten panagtuog ko. Pinon punuak nagkurkurangam kanayat tinepelak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wennak saan ta inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasta kadi tinaput no nga agayan. Kasta kadi tinaput no nga agayan. Sabay kumabiyag ko taimdenga unoy tuy agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako
Napateg ka tuy pusok Henrik na Jakaya amapugaw ka din na Sikalaeng di inay ayat ko Idi ita kentiyag na nayon Sikabiyag ko magkaigapot Nuwapay naragsak tilubong ko Sikalaeng di inay ayat ko Sikalaeng usal dato'y biyag ko Napatek ka dito'y puso When sika dinay ayat ko Langit iti kaya rigaken ka Wen sika di nararapa ako Napateg ka tuy pusok Henrik na Jakaya numapukaw ka din na Sikalaeng di inay ayat ko Idi ita kentiyag na nayon Sikabiyag ko't makaigapot Nuapay naragsak tilubong ko Sikalaeng di inay ayat ko Sikalaeng usal dato'y biyag ko Napateg ka dito'y puso When sika dinay ayat ko Napateg ka
ipresko lubumi sungak sanap sa pagpanirpir no sumikba uray la nga aga ng sap aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay paruba manakib niya awan bibibiyang yo padasen yumet ilakay akalbo awan bibibiyang yo sumapul kay met ilakay akalbo. Adla, alibot ni tatang ko 12 pulgada, dakkel ti helmet na abalbalayan na numalagip na agdilat-dilat agkatay no dagduma ada kapininanang ko nangisit adamay sa nga ampas na ay ampas talaga no mabisi aglabot at ngiwat na agdilat-dilat mga makita da na minsan nagsarap ta adwa asin no alibot ken ka pinagubalda jay ulo jay alibot ang nanana jay iwat jay ka pinagdardarang apay-abay bakit kunani tatangku itan kakaasin daytoy alibot ko anyan nga ulpit mo apay intulog mo agraman jay ulo isot pinaipit mo basol mo ulak kay sumbat ni nanang ko apay pinalusot tamday tataraken mo taday tinay kapik mabisin unay pinaasideg alibot ataraken mo. Hi, Sir Body Corpus! Ate Lisa Arconado. Kay Sir DJ Ness, hello! Ate Salit Phoenix, hi! Namin siyam nagsarak da adwa siyam talaga alibot ken ka pinagubalda jay ulo jay bambinag nanana jay ngiwat jay ka pinagdardara mens apay-apay bakit kunani datang ko itan ka kaasin dayday alibot ko anyan nga ulpit mo apay intulok mo agraman jay ulo isut pinaipit mo pasul mo ula kay sumbat ni nanang ko apay pinalusot tamday tataraken mo taday dinay kapit mabisin unay pinaasideg alibot ataraken mo apay-apay bakit ko nanin tatangko itan takaasi daytoy alibot ko anyan nga ulpit mo apay intulok mo nagraman jay ulo isot pinaipit mo pasul mo ula kay sumbat ni nanang ko apay pinalusot tamday tataraken mo taday tinay kapit mabisin unay pinaasideg alibot ataraken